lus pa motibu di tráfiko i pa motibu ku lo por tin brandstòf disturbio. Ningun disturbio, ningun di e argumentonan no ta válido. I ora mi ta papia komo abogado, ningun. Esei karta i un karta masha fofo, di un banda masha fofo traha i den un korte e karta lo wòrdu kibrá na wèrk. Na wèrk. Mi ta sinti mi hopi kontentu di mira tantu hende ku a bini aki na Boneiru pa nan bini pa demostrá na e gobièrnu di Boneiru aki ku lokual ku James Finish ta pidi p'e ta algu hopi sagrado. Asta mi ta bai asina leu ku lokual ku James Finish ta pidi ta un vishon el a risibí i e ta la tresé p'e pueblo boneriano pa bosonan tur, tantu akinan na kas i rònt Boneiru, por mira ku lokual ku James Finish ta hasi aki ta algu sagrado, no ta algu polítiko, no ta nada p'e mes, pero e ta hasiel. Pa pueblo di Boneiru. Pueblo di Boneiru, aki nan no tin asuntu di partido. Aki nan no tin asuntu di ningun partido ku ta tras di James Finies. Anto un kos tambe ku mi a mi ta kere trese dilanti. James Finies a pone un bandera na mi kas. Tende bon pueblo i bosonan. Radio escuchanan cu ta scuchando e pueblo di Boneiru y e manifestacion cu nos ta tene aki na Boneiru, nan a pasa na kibre palu di prome biaha. Di dos biaha mi a bolbe hisa e palu. Ora cu mi a hisa e palu di bandera, nan a pasa y kita e bandera bai cune. Y esaki, mi ta bisa francamente, ta algu di e. Esnan ku ta sinta den gobièrnu ku ta paga e hendenan sinkuenta dòler pa nan hasi e tiponan di trabou aki. Ta dikon mu no ta bin kibr'el ora ku ami ta lantá ku ta pasa nochi i kibr'el? Pueblo di Boneiru, mi ta kontentu. Bosonan ku ta na kas yega serka. No tene miedu. No tene miedu pasobra ta algu sagrado. Boso mes por a tende kon Isahab a rektifiká ku e no ta manda polis mas pa bin kita ningun hende for e djakinan, pasobra el a bin realisá ku lokual ku e ta hasi no ta bon. Ta nos derecho. Pueblo, no spanta, mi ta pidi bosonan, kita, kita, kita e spanto, e miedu. Paso aki na Boneiru ta biba nan a hinka e partido politico nan a hinka e miedu den bo curpa si bo presenta anto nan ta kita bo for di trabou of nan ta tene represalia contra bo. Boso no ta mira mi mes aki mi tin cu trece esaki dilanti pasobra mi a wordo hopi bia persigui. Pa politico, pa lider politiconan, pero tende mi pueblo, bosonan, ora bosonan bira malu, ta derecho de gobierno aki, paso nos tur akinan ta paga seguro, nos tur ta paga seguro y tambe e proyecto cu nan a bini cune, cu tur hende ta haña hospital. Por nada, remedio por nada, esaki mi ta bisa ta locual cu e gobierno mester haci. E gobierno aki mester haci, no laga e gobierno haci politikeria. Shushi, caminda nan cu bosonan por a tende na radio, caminda nan cu lider politiconan, miembro di Conseho Insular ta bini bin pidi pordon na nan mes. Guarda bo ta un kos masha tristu, ta tur dia, tur, kasi tur e añanan aki bo ta tende ku lider politikonan ta bini radio bin pidi pordon i awor aki no ta e gobierno ke pueblo pone ta sinta. Si ta bèrdat mi ke pa bosonan grita, bisa. Ku e gobièrnu ku ta sinta awor aki no ta e gobièrnu aki e pueblo ta deseá. E gobièrnu ku e pueblo ta deseá ta bosonan pará akinan, ku bosonan ku a bini pa manifestá awe. Masha danki, mi ta duna oportunidat na otro hende. Pueblo di Boneiru, bon dia, bon bini. Mi ta kere ku nos ta bon bon riba bon kaminda pa nos bai ke lucha. Un kos mi ke pidi, mira, pero, alo, ya. Mi ke pidi tur, pero tur hende ku tin na kas, ku bo no tin nada di hasi òf bo tin ku hasi, yega. Nos ta pueblo di Boneiru. Nos ke Boneiru bek. Atrobe, nos ke Boneiru bek! Oke rumannan, hello, oke, bon bini, ami lokual mi ke bisa kendenan tur a papia di kos, pero lokual mi ke bisa no mester kambia sistema ku hendenan, no por keda kada kuatro aña no ta vota pa hendenan, anto hendenan ke bin kuenta ku nan grandi bo tin bai studia pa politico, no, te skol un mucha mester siña pa politico, anto ku bon di bon kurason pa su hendenan ta lanta traha pa su hendenan, no pa siña hòrta, anto nan grandi bin siña pa sigui hòrta no, e kos ta bai, kimen di e kos ki no tin kambio struktura ki kompleto ku ta si e ta sinta einan e ta hasi trabou despues un dos tres kuatro aña no ta kite di dje einan mi kuenta kada kuatro aña mi ta vota pa bo anto despues Tende ki rumannan nos ta un vishon pa un bon mihó futuro i nan lo tin ku bai fiho. Respetable pueblo di Boneiru, mi ta gradisí tur hende ku ta aki presente. Bosonan lucha, lucha te kaminda ku boso por. No tene miedu, no tene miedu, no sea kobarde. Respetá boso opinion, marcha te e kos ku nos ta tene pa nos haya nos derecho. Pabia ku hopi hende tin miedu, hopi hende tin miedu, pero ku miedu nos no ta gana nada, nos mester mustra ku nos traí pa nos sostené nos lugá. Ta nos lugá. Ta nos lugá, nos no tin ningun kaminda di bai. Ma kaba nan a yega ta kore ku hende pa djaki riba kita kos na esei pueblo no ta mira e pueblo ta wak kachó. Amen. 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 Pero mester pidi un cos mas tambe. Awe nos a gana grupo, anto nos sa ki chatinga tin ki tena. Pasobra esa heber no ta tuma su decision awe, e mierda ta tum'é mañan. Mañan ora e tum'é, kita tur hende ven chakinana. Mi ta spera cu e mesun hendenan cu a para aki dilanti ta, cu e mesun camara, cu e mesun media. Taya trobe pa sostené un bia mas. Pidi e Heber pa tuma su desishon awe i no mañan, pasobra semper nan ta tum'é den un manera di kobardia. Laga tur hende bai, anto tuma e desishon ora yu hende ta pará aki dilanti nan. Konta bon ke mi ta bisa boso, ora mañan nan lanta, nan kambia nan desishon, manda ya polis aki dilanti nan, kore ku tur hende. Wak pa boso mes kai atrobe i no laga e lucha bai bandoná. Por fabor! Esaki ta e ora. Esaki ta e ora pa Bonerianonan di kurason, Bonerianonan ku ta estim'é e isla estimá, bisa. Nos ta kla pa nos haña referendum. Nos no nos no por warda mas tempu aki. Nan ta nan ta Fastidiá, nos ta komprendé, pasobra e situashon aki no ta normal, pero nan a manda nos un karta pa pidi nos nos laga e lugar aki. Ta eksigí definishon di e situashon aki, no ta eksigí di un be e referendum, sino nos ta bai tur nos, nos bonerianonan ku ta estimé nos ta keda akinan, mi ta masha kontento di bo presensia, masha. No bira bira tode. No bira bira tode. Silencio! Silencio! Awe, 3 di december 2014, nos ta aki. Nos ta aki pa motibo cu awe nos pueblo a sali na defensa di nos yiunan, nos nietonan, nos welo, nos wela, tur nos antepasadonan cu a lucha pa nos, especialmente na honor di nos heroe Martes di Catalina Janga cu nos a cuinsa e lucha aki cune 24 dia pasa. P'esey nos ta aki na awe, pa nan y pa nan y nos futuro generacion. P'esey nos ta aki awe. Nos a cana un camina largo. Nos a bin ta pidi, sclama di tur manera pa nos haña un referendum prome cu eleccion. Nos ta comprende, nos a splica dicon nos kier referendum. Splica un biaha mas. Referendum ta nos derecho. Nos pueblo a wòrdu engañá i hinká den e situashon aki i no ke duna nos e oportunidat pa nos mes libra nos mes fe di dje di un manera u otro. E pueblo no ta aseptá e koki. E pueblo ta disgustá. E pueblo mes ta difísil pa e papia pasobra nos ta den un, mi a bisa un par bia, nos den un régimen falso di demokrasia. E pueblo si e riska bisa algu e ta hañ'é ku gruponan ku ta kina bou di represaya i no por laga sali papia pa nan mes. Awèl, e referèndum promé ku elekshon ta pasobra nos a yega na momentu krítiko den nos historia. Pasobra si nos kana bai ainan, nos ta haña nos ku influensha di e hulandes oropeonan ku a drenta akinan despues di 2010 di ariba, kaminda ku a kita tur e límitenan ku ta pa inmigrashon i nos no tin e defensa mas. Nan ta drentando i nan ta birando mas ku nos i nan lo bira mas ku nos, nan ta tuma tur otro for di nos, nos planeta di nos, di nos e tin ku keda. E mende si nos laga esaki sigui bai no e elekshon nos no tin chèns. Nan ta mas hopi ku nos, nos ta bira minoria i nos por gana ni elekshon ni nada mas den futuro. P'esei e momento ta kritiko, p'esei nos ta akinan, nos ta bai sigui lucha p'esaki, p'esei nos ta pidi ku boso tene pueblo pa kesaki. Us, us ta banda dividí. Us ta mustra sakrifisio pa nos lucha. Us ta ekspresá e pueblo boneriano su deseo pa libre. Us, us ta riba su mesa hoy. El a tuma su desishon. Nos ke Boneiru bek! Nos ke Boneiru bek! Si nos kada un ta liber pa tuma nos desishonnan, nos ta responsabel pa nos mes desishonnan, nos lo lucha i logra konsiguí. Ke medi nos ta liber pa hasi su mes kos. Nos tur ta liber pa ekspresá nos mes na manera ku nos ta haña ta apto. Ke medi no por bisa ta James òf ta nos ke Boneiru bek a manda bini hasi nada. No, ta bo libertat, ta bo derecho para p'e. Nos lo hasié na nos manera i kada ken tin derecho para p'e na su manera. Pensá, pensá a duna nos un karta un par di dia pasá. E karta ei nos haña a kai masha malu serka nos, pasobra e karta ei a bai direktamente kontra nos derecho mayor humano di ekspreshon, libertat di ekspreshon, libertat di manifestá. Mi no sa di unda e konseho bin, pero ta kasá ku ta responsabel p'e. Kasá ku ta responsabel. P'esei nos ta akinan, p'esei nos no a aksept'é, pasobra nos sa el a pasa lei forbei, a purba usa derecho ku lei pa bisa nos nos no ta na lugá. No, no ta asina, ta nel kontrario, ta klaramente spesifiká den lei kiko ku nos tin nos faya ku lei por aktua kontra nos. Si nos tin problema ku nos salú, por dil ku nos, si tin problema ku tráfiko, por dil ku nos, si nos ta proba òf kreando desorden, por dil ku nos. Nos no hasi nunca esei, nunca den tantu dia nos a ta akinan. Ke meni esei nos no ta aseptá e karta. Nos no asept'é i nos no asept'é pasobra nos tin derecho p'esei nos tin ku para p'e p'esei nos pidi pueblo bin su sosten nos p'esei. Anto e ta asina ku nos ta akinan pa hasié. P'esei nos ta akinan. Awor nos tin un petishon na kasa. Nos a bin promé dia nos a hasi mesun petishon na kasa. Hasi tur esfuerso. Nos sa ku nos politikonan ta su proclam ku tin ku tuma e desishon. Pero si Kazak mira ku orde públiko ta mas importante ku polítiko, ku Kazak tin pará ku bienestar di pueblo ta mas importante ku polítikonan, Kazak tin outoridat pa hasi un esfuerso p'esei. No laga polítikonan sigui disidí pasobra nan ke pueblo tin un gara, segun nan ta ora di vota so despues di nan, despues e pueblo tin nada mas di bisa. P'esei no ta bèrdat. Bo por usa e poder di partido derecho for di nos. P'esei nos ta aseptá. nos aki nan. Ke men revoká e karta. Pasobra p'esei nos a bin aki nan 10 di novèmber, nos mester p'esei nos a keda aki nan te dia ku nos a.